Donc les migrations, les mouvements migratoires sont un phénomène extrêmement ancien en Europe et même fondateur de l'Europe, on pourrait dire. Mais elles ont pris une dimension différente ou nouvelle avec en particulier la mondialisation de la circulation des personnes. Et elles sont surtout devenues des objets de débat dans les sociétés européennes aujourd'hui, où elles constituent un problème politique majeur. この移民の問題とは、ヨーロッパにおいて非常に古くからの現象でありまして、これはヨーロッパの基盤を作っている現象でもあります。そしてこの移民の問題というのはグローバル化の社会の中で人の移動というものがますます活性化するにつれて新たな次元に入り、社会の中で議論の対象となり、重要な政策課題になってきました。L'Europe a toujours été la destination de groupes de populations venus d'ailleurs, ceci dès l'Antiquité classique et par exemple avec l'arrivée des Germains et des Goths dans l'Empire romain. Ces déplacements de populations qu'on a longtemps désignés sous le nom de grandes invasions sont en fait des phénomènes migratoires organisés par l'Empire. Et d'ailleurs, les Romains eux-mêmes se sont installés comme migrants dans l'ensemble de l'Europe occidentale. ヨーロッパというものは、古代より長きにわたって他の土地の人々が、到来してやってきた土地であり、そこにはローマ帝国に移動してきたゲルマン人やまたゴート人なども含まれます。でこれまでこのような人口移動というものは民族大移動という名称で語られることが多かったんですけれども、実際のところこれは移住現象であります。そもそもローマ人自身に遡ってもかつてローマ人も西ヨーロッパに移住してきた人々でありました。Durant la période moderne, à partir du XVIIe siècle, de nombreux Européens ont émigré vers les Amériques, à commencer par des Allemands, des Anglais, des Français, des Irlandais vers les États-Unis, ou encore, et le Canada bien sûr, ou encore plus récemment des Espagnols, mais aussi des Italiens, des Basques en Amérique latine, et des Allemands au Brésil par exemple. 近代、とりわけ17世紀以降になりますと、多くのヨーロッパ人がアメリカ大陸へと移住をしました。イギリス人やフランス人、またアイルランド人、ドイツ人はアメリカ合衆国並びにカナダへと向かい、スペイン人やイタリア人、またフランスのバスク人などはラテンアメリカに向かいました。また例えばドイツ人はブラジルに向かった人も多かったです。Les migrations internes ont aussi été extrêmement fréquentes pendant très longtemps. Par exemple, celles des habitants du centre de la France vers les grandes villes comme les maçons du Limousin ou les Auvergnats, originaires de l'Auvergne, qui pendant longtemps à Paris étaient vendeurs de boissons et de charbon de bois produits dans leur région. 国内の移住、民族の移住、人々の移住というものをしばしば行われてきました。フランスの中央部の人々は大都市へ向かい、例えばリモージュ地方の石区ですね、石のあるいはオーベルン地方の人々は都市へ向かって、つまりパリでカフェの経営者となったりなることが多く、そこでは炭も売っていました。Au milieu du XIXe siècle, l'industrialisation de l'Europe a créé des besoins de main-d'œuvre qui ont entraîné d'importants déplacements de population. Par exemple, des Italiens et des Polonais dans les mines de charbon et de fer de l'Est de la France, du nord de la France et de la Belgique, ou les Italiens du sud de l'Italie qui sont montés vers le Piémont, vers le nord, où se trouvaient les industries automobiles en particulier, et la métallurgie. 20世紀、19世紀の後半以降になりますと、産業革命が活性化してくるとともに多くの労働者が必要になってきます。そして多くの人口が都市に、人口が移動することになります。イタリア人やポーランド人、またはフランスの北部や東部へ、またベルギーの鉄鉱石のある鉱山とかあるいは炭鉱にやってきます。シシリアとかカラブリアといった南イタリアのイタリア人は
ピエモンテとかロンバルディアなどの北イタリアへ向かいます。そこでは自動車工場とかあるいは製鉄工場がありました。Les migrations à caractère économique ont aussi conduit dans l'ensemble du monde des peuples comme les Grecs ou les Arméniens ou les Roumains, dont on trouve des communautés encore présentes dans de très nombreux pays dans le monde. Et les mouvements de libération des colonies anglaises, françaises, etc., n'ont pas du tout freiné les mouvements migratoires vers les ex-métropoles, comme c'est le cas de l'Algérie ou de la Tunisie vers la France. Et, pour compliquer la situation, à la fin du XXe siècle, donc maintenant, de nombreux pays européens qui étaient des pays d'émigration, comme l'Italie, l'Espagne et même la Grèce, sont devenus des pays d'immigration. そして、ギリシャ人やアルメニア人あるいはルーマニア人もまたこのような経済的な理由から世界各地に移住をしていきました。そして19世紀の、20世紀になるとイギリスやフランスに対した植民地解放運動が起こったにもかかわらず、アルジェリアとかチュニジアにとっての、フランスといった旧宗主国への移住の動きというものはとどまることがありませんでした。そしてさらに、問題が複雑になっているのは20世紀の終わりになってくるとそれまで移民の送り出し国だったイタリアやスペイン、さらにはギリシャなどの国々が移民の受け入れ国となってきたわけです。Donc après l'Europe, quelques données sur la France. それでは次にその、ヨーロッパでの移民の、全般的な特徴を受けてフランスでの移民の問題についてお話ししたいと思います。